Loron di'ak maluk sira, hasoru malu fali ho ami iha programa editoriál. Di'ak maluk sira, hanesan baibain programa editoriál sei fó sai konteúdu editoriál husi publikasaun jornál STL, no mós informasaun-informasaun ne'ebé STL publika ba edisaun ohin, kuarta, loron 23 fulan Novembru tinan 2022. Di'ak maluk sira, editoriál iha publikasaun jornál STL ohin nian mak ko'alia kona-ba deputadu sira hakuak metin lei pensaun vitalísia. Maluk sira, atu hatene konteúdu husi editoriál kona-ba deputadu sira hakuak metin lei pensaun vitalísia, maka marka ona prezensa iha estúdiu editór seniór Germano Souza. Loron di'ak. Loron di'ak, bom dia. Bom dia, mas. Di'ak, editór, hanesan baibain, publikasaun jornál STL liu iha editoriál ba STL ohin loron nian maka ko'alia kona-ba deputadu sira hakuak metin lei pensaun vitalísia. I editoriál ne'e nia konteúdu oinsá? Di'ak, ohin iha loron kuarta, dia 23 novembro de 2022, STL iha pájina editoriál ko'alia kona-ba deputadu sira hakuak metin lei pensaun vitalísia. Ne'e hatudu katak, iha ne'e ita foti títulu ida-ne'e hatudu ba públiku katak, bainhira iha tinan 2027 liubá, iha primeira lejizlatura, aprova tiha lei kona-ba pensaun vitalísia, hahú husi ne'e mosu opiniaun, mosu krítikas oioin, mai husi tantu mai husi sosiedade sivíl, i mai husi povu sira, i mós mai husi polítiku balu, polítiku sira balu, maibé na realidade to'o ohin loron, lei ida-ne'e nunka iha mudansa ida husi krítika sira ne'ebé maka mosu. Ne'e hatudu katak, tanba ne'e mak ohin ita foti ne'e iha títulu hatete katak, deputadu sira hakuak lei pensaun vitalísia. Atu nune'e, iha editoriál mós hatete tanba. Tanba saida maka lei deputadu sira hakuak, tanba husi parte ida, bele dehan iha editoriál hatete, iha ne'e katak, ida-ne'e hanesan sasukat ida ne'ebé maka oinsá para aban-bainrua, sira labele, lei ida-ne'e ezijénsia husi sosiedade sivíl, husi populasaun sira, maibé parte deputadu sira, membru Parlamentu Nasionál labele toma konsiderasaun ba ezijénsia sira-ne'e, razaun tanba ho lei ida-ne'e para hanesan payung ida karik, aban-bainrua, kuandu sira hakotu ona sira-nia mandatu, sira bele hetan benefísiu husi ida-ne'e. Tanba ne'e maka ita bele dehan, iha editoriál ne'e ohin hatete katak deputadu sira hakuak metin lei pensaun vitalísia. Ida-ne'e maka ohin ita foti kestaun ida-ne'e iha pájina editoriál ohin loron ida-ne'e. Lei pensaun vitalísia ne'e rasik aprova no promulga iha tinan 2007, eh? Sin. Di'ak, maluk sira, ida-ne'e maka editoriál publikasaun jornál STL ba ohin nian. Ita hakat fali ba informasaun husi STL, hanesan baibain STL publika iha pájina 12 ho nia rubrika mak la hanesan. Iha ne'e ita ba iha primeiru pájina nian, iha informasaun lubuk ida mak iha ne'ebá. Primeiru informasaun maka kona-ba Indonézia partisipa Festival Kultura Ataúru, tuir fali mai iha manifestante taka ibun, ohin AMN ho PN diálogu. Tuir fali tan mak tinan oin la'ós tempu investimentu, no ida tan mak ema hotu kontribui kombate korrupsaun, no ida ikus maka husi pájina primeiru nian mak oportunidade servisu barak hatene aproveita. Di'ak, ita iha pájina primeiru nian iha ne'ebá iha informasaun ida ho nia títulu maka Indonézia partisipa Festival Kultura Ataúru. Tanba sá mak redasaun STL foti títulu ida-ne'e hanesan headline ba publikasaun jornál STL ohin nian? Di'ak, ohin iha STL pájina primeiru hanesan ita lee tiha ona iha katak Indonézia partisipa Festival Kultura Ataúru. Festival Kultura Ataúru ne'e hanesan eventu ida ne'ebé maka marka istória foun ida ba Timor-Leste, depois de Timor-Leste hetan independénsia, halo tinan 20 ohin iha mandatu Prezidente da Repúblika José Ramos Horta ba dala rua, ba dala rua ninian. Tanba antes ne'e, Prezidente mós José Ramos Horta asume ona kargu prezidente iha tinan hirak liubá. Depois, tuirmai, liuhusi eleisaun foin lalais, konsege atinje tan Prezidente da Repúblika José Ramos Horta, konsege avansa ba sai Prezidente da Repúblika iha períodu ida-ne'e. Entaun, liuhusi ida-ne'e, halo kria Festivál Kultura Ataúro iha Ataúro. Kultura ne'e hetan mós partisipasaun husi Indonézia. Husi Indonézia, liuhusi reprezentante, liuhusi parte Nusa Tenggara Timur. Iha ne'ebá, atu nune'e para hatudu katak, maske iha pasadu, ita bele dehan katak iha pasadu iha problema entre nasaun rua, maibé pasadu ne'e hanesan sai polítika ida-ne'e maka kabe ba rekonsiliasaun, tanba ne'e maka. Depois de ita ukun an, iha agora, wainhira iha Timor-Leste hatudu halo eventu kulturál ida-ne'e, konvida mós nasaun viziñu Indonézia, liuliu husi Nusa Tenggara provínsia ne'ebá mak besik fronteira entre, fronteira ho Timor-Leste, husi Indonézia, husi Nusa Tenggara Timur, hola parte iha eventu ida-ne'e, hodi nune'e hametin relasaun bilaterál entre nasaun rua, ba oin, ba futuru, atu nune'e oinsá para bele hala'o relasaun bilaterál ne'e ba oin to'o di'ak. Iha ne'e, tanba ne'e maka iha ne'e iha xefe delegasaun Indonézia nian maka ho naran Isu Inus Noni, iha ne'e hatete katak nia lori Indonézia nia naran, nia sente kontente, i hola parte iha eventu ida-ne'e, fiar katak eventu ida-ne'e sei hametin di'ak liután relasaun entre nasaun rua, sai di'ak i sai hanesan nasaun ne'ebé maka metin tantu iha kualkér eventu ne'ebé maka iha. Signifika katak ho títulu hanesan ne'e, ita hakarak naseha fali ba públiku katak relasaun Timor-Leste ho Indonézia sempre di'ak. Ne'e, sin. Oke, di'ak, ita hakat fali ba pájina segundu nian maka ho nia rubrika Polítika no Lei. Iha ne'ebá iha informasaun tolu, maka hanesan primeiru informasaun maka tama ASEAN Timor-Leste hasoru difikuldade. Ida tan maka tokon 80 resin sulin ba munisípiu, no ikus liu husi pájina segundu nian maka valoriza ema ho defisiénsia. Ita iha títulu notísia ba pájina segundu nian maka tama ASEAN Timor-Leste hasoru difikuldade. Iha ne'e STL foti títulu ida-ne'e atu hateten saida ba públiku? Di'ak, ohin iha pájina segundu mós hanesan ita lee ona tama Timor-Leste, atau tama ASEAN Timor-Leste hasoru difikuldade. Ida-ne'e opiniaun ka, opiniaun ne'ebé maka mai husi koordenadór La'o Hamutuk, La'o Hamutuk Clementino Gusmão. Kestaun ida-ne'e mai husi ne'ebá ne'e katak Timor-Leste, deskulpa, Celestino Gusmão. Iha ne'e hatudu katak Timor-Leste iha semana hira liubá, hahú husi semana hira liubá, mai atu ko'alia kona-ba Timor-Leste adere ba ASEAN. ASEAN. Maibé agora daudaun sei sai hanesan membru observadór. De'it observadór espesiál ba ASEAN. Maibé, iha ne'e mós husi koordenadór sosiedade sivíl ne'e, nia iha preokupasaun uitoan kona-ba Timor-Leste, Timor-Leste, preparasaun Timor-Leste ba ASEAN. Tanba ne'e maka iha ne'e nia hateten, tama ASEAN TL hasoru difikuldade. Difikuldade ne'ebé maka hasoru, iha ne'e hatete katak tanba iha ASEAN implementa komérsiu ekonomi internasionál ho ne'ebé maka ho sistema merkadu livre. Ho nune'e, atu kompete ho merkadu livre ne'e, Timor-Leste mós presiza liuliu governu tenke prepara oinsá para atu haree Timor-Leste mós bainhira kuandu tama ona ba ASEAN, presiza mós prepara an ne'ebé di'ak i kle'an para atu kompete mós iha merkadu livre. Atu nune'e to'o ikus mai labele halo komunidade sira sai vítima ba merkadu livre. Tanba ita haree husi parte seluk, agora daudaun Timor-Leste, komunidade sidadaun Timor-Leste mós barak maka moris ho vida negósiu. Se bainhira governu, ita-nia governu Timor-Leste maka kuandu to'o loron ne'e ba adere loos ona ba ASEAN, maka governu Timor-Leste labele prepara di'ak ba kona-ba sistema merkadu livre, ita bele, iha futuru mai konsekuénsia maka povu sei hetan konsekuénsia boot, tanba prosesu ne'ebé mak merkadu livre ne'e ne'e, kualkér ema ne'ebé maka husi parte nasaun ne'ebé mak parte, hola parte membru ASEAN, ne'e bele halo negósiu mai Timor-Leste, tuir lei ne'ebé maka lei ASEAN ne'ebé maka hatete, ida-ne'e maka sosiedade sivíl mós fó hanoin. Sosiedade sivíl ninian preokupasaun ne'e hanesan, fó hanoin ba governu, oinsá para atu governu, oinsá para atu haree halo didi'ak kona-ba implementasaun sistema ne'ebé maka husi ASEAN iha Timor-Leste. Obrigadu. Di'ak, ida-ne'e katak hanesan chamada atensaun ida ba governu, husi preokupasaun sosiedade sivíl sira-nian. Di'ak, ita hakat ba pájina tolu nian, maka ho nia rubrika Sidade no Krime. Iha ne'e iha informasaun rua iha ne'ebá. Primeiru informasaun maka polísia la autoriza kareta kontainer halai loron. No ida tan maka eletrisidade Ataúro lakan la to'o oras 24. Di'ak, editór, tanbasá maka iha pájina Sidade no Krime ne'e hili informasaun ida-ne'e hanesan headline ba iha pájina três nian? Di'ak, iha pájina três mós ko'alia kona ohin ba notísia importante maka hanesan. Ohin ko'alia kona-ba polísia la autoriza kareta kontainer halai loron. Ne'e katak, depois de Timor-Leste ukun an halo tinan, to'o ohin loron halo tinan 20 ona, haree husi parte polísia nian, mós parte sosiedade sivíl, inklui parte sosiedade sivíl katak ho sirkulasaun kareta boot, kareta kontainer sira ne'ebé maka sirkula iha loron, sempre difikulta movimentu públiku. No mós dala ruma hamosu asidente tráfiku. Tanba ita haree husi kapitál Dili, liuliu Timor-Leste, kapitál Dili, kondisaun estrada mós ita haree seidauk permite para kareta boboot halai iha tempu loron i iha kada loron kuaze Timor-Leste kada loron kareta motór, volume kareta motór aumenta ba beibeik. Entaun, estrada kloot, entaun prejudika mós ba sirkulasaun kareta motór. Tanba ne'e maka iha ne'e governu kria ona lei ida para atu halo oráriu tanba kareta boot sira hanesan hatete, iha ne'e dehan katak kareta roda 10 ba leten, ka kareta sira ne'ebé tula kontainer, sira tenke iha oráriu ne'ebé maka iha para sira halo sirkulasaun. Iha ne'e maka hatete sira-nia oráriu sirkulasaun ne'e hahú husi tuku 7 kalan ba to'o tuku 9 ou tuku 10. To'o iha ne'e. Ita espera katak ho ida-ne'e bele minimiza engarrafamentu, depois ho asidente mós lalu. Ha'u hanoin katak iha ne'e depois de planu ida-ne'e regras ne'e implementa iha segunda liubá, foin lalais iha dia 21. Haree iha loron hira horisehik horibainrua, ita la haree ona kareta kontainer hala'o sirkulasaun iha loron. Ita haree iha duni iha la iha ona ba engarrafamentu, maske iha fatin balu engarrafamentu, mas la hanesan uluk. Ne'ebé, hanoin ida-ne'e hato'o husi Komandante Polísia Tránzitu Munisípiu Dili, Domingos Sarmento Gama, nia fó hanoin katak bazeia ba implementasaun lei ida-ne'e maka bainhira iha terrenu kuandu haree kompañia ruma maka orienta ninian kareta tun, kareta kontentór sira sai loron, maka sei hetan sansaun. Sansaun ne'ebé maka iha maka primeiru sei hetan sansaun iha ho dolar 75. Katak selu multa ba. Selu multa ba Estadu. Se ida-ne'e maka sira la halo tuir, maka sei implementa tan lei, implementa fali sansaun foun. Sansaun ne'ebé maka sei rigorozu liu, ida-ne'e maka tanba ne'e. Husi ne'e, komandante munisípiu, komandante tránzitu munisípiu Dili mós fó hanoin ba kompañia sira tenke obedese ba regras ida-ne'e. Se la obedese ba regra ida-ne'e, maka ninia konsekuénsia maka sei hetan sansaun boot ida-ne'e. Tanba ho situasaun ida-ne'e mós, ho regra ida-ne'e bele fó mós benefísiu ba movimentu ne'ebé maka la'o para atu nune'e labele kria tan asidente iha kapitál Dili loron ba loron. Obrigadu. Di'ak, ita hakat fali ba iha pájina haat ho nia rubrika Edukasaun no Umaniora. Iha ne'ebá iha informasaun tolu. Primeiru informasaun maka Servisu Edukasaun Munisípiu Baucau husu aumenta inspetór eskolár. Tuir fali mai, substitui profesores balun ne'ebé mate. No ikusliu maka data dia 9 Dezembru tinan ne'e, SEZ Balide fahe kaderneta eskolár ba estudante sira. Di'ak, ita ba iha pájina dahaat nian, Servisu Edukasaun Munisípiu Baucau husu aumenta inspetór eskolár. Tanbasá mak redasaun hili títulu ida-ne'e hanesan headline iha pájina haat nian? Di'ak, kestaun ida-ne'e hato'o husi Diretór Servisu Edukasaun Munisípiu Baucau, Augusto Ordai Ximenes. Iha ne'ebá nia hato'o ninia preokupasaun katak iha Baucau, munisípiu Baucau, munisípiu ne'ebé maka ninia área luan, maibé to'o ohin loron sei iha de'it, iha Baucau iha de'it inspetór eskolár be se la sala neen. Ida-ne'e maka dala ruma ne'e sai mós hanesan preokupasaun ba sira hala'o servisu liuliu kona-ba edukasaun nian. Tanba ne'e maka sujestaun ne'e mai husi señór Diretór Agustino fó hanoin ba governu liuhusi Ministériu Edukasaun, karik iha orsamentu 2023, iha mós hanoin kona-ba oinsá para atu bele aumenta inspetór eskolár iha munisípiu ne'ebá. Atu nune'e bele haforsa di'ak liután prosesu servisu liuliu iha setór edukasaun ninian, tanba edukasaun ita hatene katak iha mundu ne'ebé de'it, iha nasaun ne'ebé de'it, i liuliu mós iha Timor-Leste, edukasaun importante. Tanba to'o ohin loron Timor-Leste masih ukun-an tinan 20 ona, maibé sei kestiona nafatin kona-ba rekursus umanus. Nune'e mós, aleinde ne'e, kona-ba mós sistema servisu edukasaun nian iha baze. Tanba ne'e maka hanoin, sujestaun ne'e di'ak para atu nune'e fó hanoin ba governu liuhusi Ministériu Edukasaun, oinsá haree mós kestaun ida-ne'e para ba oin iha ba futuru bele hadi'a di'ak liután servisu iha Ministériu Edukasaun liuliu iha setór edukasaun ninian. Di'ak, ita hakat fali ba iha pájina 5 nian ho nia rubrika saúde. Iha ne'ebá iha informasaun haat. Primeiru informasaun mak kona-ba redús despeza, Komisaun F husu aselera klínika korasaun. Ida tan maka PCM, UNFPA diskute kombate mortalidade infantíl. Tuir tan mak Ministériu Saúde prepara koloka jeradór ba sentru saúde, no ikusliu iha pájina 5 nian maka prioridade peskiza saúde ba moras infesioza. Di'ak, iha pájina saúde nian iha ne'ebá iha redús despeza, Komisaun F husu aselera klínika korasaun. Títulu ida-ne'e redasaun hili atu hateten saida ba públiku? Di'ak, iha títulu ida-ne'e halai ba kestaun saúde. Saúde. Kestaun saúde. Tanba iha loron hira liubá, iha tempu, iha prosesu debate Orsamentu Jerál Estadu 2023, iha Parlamentu Nasionál, foti mós kestaun ida kona iha ne'ebá, deputadu sira balu foti mós asuntu kona-ba Klínika Kurasaun. Klínika Kurasaun. Haree husi parte saúde katak iha Timor-Leste kuaze sidadaun Timor-Leste barak maka sofre ba moras kurasaun atau moras fuan. Tanba ne'e kada tinan sempre governu hasai osan hodi transfere pasiente ne'ebé maka sofre moras fuan ba Singapura, ba Indonézia, Malaysia. Ida-ne'e haree husi deputadu, kestaun ida-ne'e hato'o husi deputadu husi bankada opozisaun CNRT, Lúcia Tae katak ho ida-ne'e, se bainhira governu la tau atensaun liuhusi Ministériu Saúde, la tau atensaun alternativa seluk para atu haree asuntu ida-ne'e, maka kada tinan Timor-Leste sempre hasai despeza boboot. Agora, atu oinsá mak para redús despeza ne'e iha ne'e, presiza oinsá para presiza kria haree governu liuhusi Ministériu Saúde tau importánsia ba Klínika Kurasaun, harii iha ne'ebé mak harii iha Timor-Leste, atu nune'e bele redús transferénsia pasiente ne'ebé moras, pasiente ne'ebé moras, sofre kurasaun ba rai-liur. Ida-ne'e maka ohin ita foti ida-ne'e para hanesan fó hanoin ba governu oinsá haree mós ba kestaun saúde. Tanba ita ukun-an presiza mós saúde ne'e presiza importante. Ita la'ós kada loron, kada tinan, kada semana transfer, transfer de'it, mas ita la hatene katak loron aban-bainrua ikus mai ne'e ita bele, Timor-Leste bele hasoru tusan boot, tanba de'it transfer moras, tanba de'it ita transfer moras barak ba liur, entaun hasai despeza barak, i konsekuénsia maka sai nasaun bele hasoru problema dívidas barak. Dívidas barak. Ida-ne'e maka ohin ita foti ne'e para hanesan fó hanoin ba governu i entidade sira hotu atu haree i tetu oinsá ne'e duni, kestaun ne'ebé maka hato'o husi deputada Lúcia Tae, ne'e kestaun ne'ebé maka fó hanoin ba governu, i governu, para governu ne'ebé maka lidera, oitavu governu konstitusionál ne'ebé maka lidera husi Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak, atu haree kestaun ida-ne'e para oinsá la'ós de'it haree ba kurasaun, maibé haree mós ba moras seluk. Tanba durante ne'e Timor-Leste la'ós de'it parte moras kurasaun maka transfer ba rai-liur, i moras seluk mós barak transfer ba rai-liur, i gasta orsamentu no gastus osan ne'ebé mak boot liu. Obrigadu. Di'ak, ita hakat fali ba informasaun iha pájina 6 nian, ho nia rubrika ekonomia, iha ne'ebé informasaun rua. Primeiru informasaun maka Timor-Leste sei asesu Fundu Rekuperasaun Mudansa Klimátika. No ida tan maka MSSI buka dalan pagamentu benefisiáriu Bolsa da Mãe. Di'ak, iha ne'e iha pájina 6 nian ho rubrika ekonomia, iha informasaun ida kona-ba Timor-Leste sei asesu Fundu Rekuperasaun Mudansa Klimátika. Tanba sá maka redasaun hili títulu ida-ne'e sai headline iha pájina ekonomia nian? Di'ak, asuntu ida-ne'e kona-ba mudansa klimátika, asuntu ida-ne'e hato'o husi Ministru, Prezidente Konsellu Ministru, Fidelis Leite Magalhães, ne'ebé ko'alia kona-ba asesu ba Fundu Rekuperasaun wainhira enfrenta problema mudansa klimátika. Tanba mundu agora hasoru buat mudansa klimátika. Tanba ne'e maka iha ne'e mós governu Timor-Leste mós sempre prepara an oinsá kona-ba haree, kona-ba lala'ok mudansa klimátika. Tanba ne'e maka iha ne'e hatete katak rekuperasaun mudansa klimátika iha Timor-Leste ne'e importante. Ida-ne'e maka ohin ita foti iha ne'e. Di'ak, ita hakat fali ba pájina desportu, pájina 7 nian iha informasaun ida maka joven sira kontente asiste Copa Mundial. Ida-ne'e relasiona ho Copa Mundial ne'ebé maka daudaun ne'e la'o hela. Ha'u hanoin katak ida-ne'e ba adeptus futebolista sira. Ita ba iha pájina 8 nian maka pájina bahasa, tuir fali mai iha pájina 9 opiniaun. Iha pájina jerál nian iha informasaun tolu iha ne'ebá. Primeiru informasaun maka Timor-Leste seidauk prepara másimu adere ba ASEAN. Tuir fali iha informasaun ida maka Prezidente Konsellu Veteranus Oekusi Martino da Cunha hakotu iis, no ida tan maka FM rekomenda ba PNTL mellora atendimentu. Di'ak, iha pájina 10 nian ne'e, iha ne'e informasaun ida maka Timor-Leste seidauk prepara másimu adere ba ASEAN. Tanba sá mak redasaun foti nafatin títulu ida-ne'e ba headline hela? Di'ak, iha pájina 10 mós ohin sei ko'alia kona-ba Timor-Leste seidauk prepara másimu adere ba ASEAN. Loos duni, hateten hanesan ohin ita dehan, iha ona dalan ba Timor-Leste atu adere ba ASEAN. Tanba durante tinan hira nia laran, liuhusi governu, troka governu ba governu, sempre ko'alia kona-ba buka esforsu atu adere ba ASEAN. Realidade ohin loron Timor-Leste iha ona dalan, iha ona dalan katak ninian ain hakat ona ba odamatan ASEAN nian. Tanba ne'e maka iha loron hira liubá fó, husi parte ASEAN fó sai ona katak Timor-Leste tama sai hanesan membru observadór. Membru observadór espesiál. Loos duni. Maibé, iha rai-laran rasik, tantu husi sosiedade sivíl, husi polítika balu, sei kestiona kona-ba parte barak, hanesan kona-ba liuliu, kona-ba rekursus umanus, kona-ba parte ekonomia, tanba ne'e maka iha edukasaun, saúde, buat sira-ne'e hotu sei sai hanesan, buka sei sai hanesan kestaun ida ba Timor-Leste atu prepara an adere ba ASEAN. Ne'e duni, iha ne'e asuntu ne'ebé maka fó sai husi dekanu Fakuldade Ekonómiku Universidade Nasionál Dili, Alfredo dos Santos, maka ko'alia kona-ba TL seidauk prepara másimu adere ba ASEAN. Ha'u hanoin kestaun ida-ne'e, ka opiniaun ida-ne'e la'ós dehan hatete katak dehan Timor-Leste seidauk bele, maibé ida-ne'e hanesan opiniaun ka hanoin ne'ebé maka fanu governu oinsá para prepara an didi'ak, fanu governu Timor-Leste para oinsá Timor-Leste prepara an halo didi'ak, bainhira tama ASEAN atu nune'e to'o futuru mai labele hamosu kestaun ka preokupasaun oioin iha rai ida-ne'e, nune'e mós hamosu preokupasaun oioin ba nasaun sira ne'ebé maka hola parte iha membru ASEAN nian. Ne'ebé ha'u hanoin krítikas ka sujestaun sira-ne'e la'ós hatudu katak dehan Timor-Leste seidauk bele. Timor-Leste bele, maibé sei presiza hadi'a buat barak hanesan ohin ita dehan, liuliu kona-ba setór edukasaun, setór saúde, setór ekonomia, i buat hotu presiza, ne'e duni sujestaun sira-ne'e hanesan fanu governu para atu oinsá para prepara an halo didi'ak, prepara didi'ak para iha futuru Timor-Leste hanesan ohin, Timor-Leste tama loos sai ona membru ASEAN karik, full karik, labele preokupa ba problema hirak ne'e. Obrigadu. Di'ak, ida-ne'e, iha, ne'e maka informasaun husi pájina 10 nian, tuirmai pájina 11 kontinuasaun, no mós ikus liu pájina 12 maka figura, iha ne'ebá iha informasaun, iha figura nian, iha in memoriam saudozu Martinho da Cunha Mala, iha ne'e Prezidente Konsellu Veteranus Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno, ne'ebé maka husik ona mundu ne'e. Di'ak, atu hatene kle'an informasaun sira ne'ebé maka STL publika bele asesu iha jornál STL edisaun ohin nian. Di'ak maluk sira, ida-ne'e maka programa editoriál ba edisaun ohin. Ha'u, Zefa Parada, hamutuk ho ekipa ne'ebé servisu, hato'o obrigada i loron di'ak.